Adeiladwyr Cymraeg yn Lerpwl. Un o'r Cymru cyntaf i wneud ei farc oedd William Jones, 1788-1876. A anwyd yn hyn y graig Cerrig y Drudion. Symudodd i Lerpwl yn 1815, lle treuliodd dros 60 o flynyddoedd. Ef oedd yn gyfrifol am rai o strydoedd pwysicaf Lerpwl. Adeiladodd 2 sylweddol a siopau yn Parliament Street, Upper Parliament Street, Duke Street ac Upper Duke Street. Mae'n debyg mae'r stryd oridocaf a adeiladodd oedd Catherine Street. Galwodd y stryd ar ôl ei fam, a fi mor gefnogol iddo y mor ei oes. Yno gwnaeth ei gartref ei hun yn rhif 35. Mae'r tai hyn hyd heddiw yn deyrnged i wallu fel adeiladydd.